Ntawm no yog zaj khawv koob tshau qhov mis na, cov me muaj tej me nyab os, tej poj niam coj me nyuam, me nyuam txham rau lub qhov mis yog no nws txhaws lawm, mob o li ncu nco na. Ces ua zaj khawv koob no rau ces tshau lub qhov mis no na. Ces zaj khawv koob hais no xwb. Cawv sim cawv choj looj, cawv sim cawv pov looj, txais tsib kum, cawv sim cawv pov tseeb, li tsheb yib kum naib. Tim txwv hwj huaj tob, tim txwv txhaj tsheb tej hob, tim txwv hwj huaj tuam, tim txwv txhaj tsheb tej xuam. Puj yom yij ncuab huam, yom tim txwv huam, txheeb tsheb txheeb leej, vam tsheb vam leej, civ txheeb civ vam leej, civ txheeb civ vam hob. No xwb na yom, npaum xwb zaj khawv koob na. Thaum niag khawv koob mas yog tias yus ua khawv koob mas koj ua kom nrawm yeej ib pas xwb mas haj zoo dua na, khawv koob mas haj yam luv mas haj yam zoo. Mas yog thaum koj pib khium ua mas koj yuav hais muaj ntsis cauj cauj. Cawv sim cawv choj looj, cawv sim cawv pov looj, txais tsib kum, cawv sim cawv pov tseeb, li tsheb yib kum naib. Tim txwv hwj huaj tuam, tim txwv txhaj tsheb tej xuam, tim txwv hwj huaj tob, tim txwv txhaj tsheb tej hob, puj yom yij ncuab huam, yom tim txwv huam, txawm sib txheeb tsheb txheeb leej, vam tsheb vam leej, civ txheeb civ vam leej, civ txheeb civ vam hob, txawm sib. No xwb ntag lauj. Yeej ua cauj li ntawd xwb, peb lwm na. Leej twg ho xav yoom thiab ho xav kawm no los nej kwv xyaum kom muab zaj khawv koob coj los xyaum kom npliag npliag rau es tus cai yuav yoom li cas rau li cas thiab yuav ua li cas no ces nej ho sau ntawv los sis ho hu xov tooj rau kuv rau kuv mam ho qhia nej sawv daws na. Ua tsaug, nyob zoo nej.